Phasalo Simna 1 nong ward ni Bhuban Chaudhary amchaini Saint Jonas School o Advent Christmas panda khlaijakha. Manjakha MLA Brishaketu Debbarma tei social worker Sibanjali Debbarma tei Believer Church ni Father Tasita Mot. A salo puilano jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha, pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo a salo kok sanani thangwi MLA Brishaketu Debbarma saka, kami bisingni school o abo hai khe kaisa naithotok pandarok songchajakmani belai kheno kaham hwnwi. Phainai salrogo bo obo hai tang bwtangrok belai kheno nangkukmani hwnwi. Kwbangma program rogo phai manjakjak, tei a jora rogo chwng o school ni math rok aswk kotor nukmaya. Phiya chwng sai mano chini borom gwnang EM borokno school math tei o jaga classroom kaisa swk borok tangwi de mano. Aboni bagwi bo chubajak. Ang rangni amount salia, tobo bono belai kheno hambai ma rio je chini kami bisingo je Saint Jonas School, o school no teibo chwng twrwk twrwk kuchugo ma tisanai. Bwswk weather kaham. O school kami bisingo chwng pollution free o chwng o jaga chwrairokno, chini bwsa bwtwirokno poriri tonwi manmani, abo naikhlai tongnai bo bini chubachu baino chwng tini obo hai khe program rok khai tongwi mano. Tei chwng sai mano Tripura o kwbangma no school kotor kotor tongo, Agartala rogo. Phiyaba Agartala ni je atmosphere tabuk present no belai kheno pollution, gari gura kwbang, AC rok jotono chalok laio. Obo khe chini Tripura ni rajdhani ni kok. Boni pore bo chini Bharat ni rajdhani Delhi o teibo pollution belai kheno obostha hamya. Tei chwng obo hai jaga o tabuk bachaui kok sai tongo, oro totally pollution free. Chwng langma nahana rok kunu problem wngya. Delhi o thangkhe chwng sai mano langma nahana bwswk kosto wngwi thang. Hingkhe chwng o fresh air o tongwi je porwi manmani, abo chini Ishwarni ashirbad tongma bagwino khlai mankha hinwi ang uansugo. Bini bisingtwi or jagao chini takhuk Manoj songrok chini. A salni Advent Christmas pandao manjakha MLA Brishaketu Debbarma tei social worker Sibanjali Debbarma tei Believer Church ni Father Tasita Mot. Aboni logi ono school ni rwngswrwngnairokbo phai manjakha. Lephungani simi Somirni kokthum, Chini Khorang. Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal no rwksawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwibo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthini mojori o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588.